ngolu Rupsing Gate dukpí takbo, élé koyém Rupsing Gate dé. Odokké supak ngolu right side pé dugyé Oyan dolu topé. Arunachal Pradesh Police. Welcome to East Siang District. Yay! Hey guys, kumrigsudung appíngém. Odokké silo ngolu Buksu film dém shooting kapé gída. Jonai. Jonai sém. Oyan, Oyan. Jonai Oyan so film shooting kapé gídung. Ruksin sém dugbat takbo supak. Ruksin sém dugbat takbo, odokké ngolu Arunachal Pradesh ara so dung. Odokké supak ngolu gídakbo na shooting kapé. Ngolu gítak supak Arunachal Pradesh ara so, mane sé Oyan dolu sé tu Arunachal Pradesh Ruksin Gate dém dugbala dugarakku, émpila imana ma. Silo Muksup dok shooting dung. Tanviké second day silo logula shooting kabong. Aimana? Odokké agot do bulukké tu baru shooting solitilai dung Muksup dé, supak 8-9 din ki kabong shooting solinama, 8-9 din ko besi kabong. Odokké supak Oyan dolung ara so ngolu boxer. Appíngé Tanviké Augustine gídung. Sim night shoot dén dung émdak ai. Opa yumari kabong, émpidakom ngolu dukpí dung, sob. Ai, odokké kapé shooting ya dé édém sin ajjok behind the scene dém sin léngkan biye, nolu appíngé video dém skip mapé. Kalulang. Sé Poba Forest dé, Lagbuk side dé Assam, Lakki side dé Arunachal. Wow, চাৰিওফালে জংঘলৰ অৱকাটো। Wow, পচকন না। Aya. Okay, ready. Then, supak shooting location. Odokké ngolu supak finally location sob gípí takbo, ngolu mane shooting ko location sob. Baideo bulu ready. Odokké sé ngolukké appíngké, nolukké appíngké aipé manam. Ajjoko sob. Riyan Raj nolumpé appíngké kindak. Kapé idun? Odokké ngolu tu kabegla dung nolukké Nisek cinema shooting namdém. Kapé idu? Ngolukké Nisek cinema shooting complete ka. Line aram sing illa, ajjoko Bihu program akka illa. Dubbing section dé baki dura. Dubbing section start bomle ngolu motamuti appíngé aye. Édílo release panam? September émna illa date dém olop confirm ma. Discuss ko ayo. Appíngé mélung aipé kapoyé émna, jehetu ngolu kabegla dung, behind the scene ba itu itu nolu aina aina location ém ditu ladung. Shillong bo sin tu dhuniya location loise ai. So appíngé kallung, odokké aidopé émna ngolu sin mépak líkdung. Silo Jonai gípuru. Jonai. Jonai gípula jai mé trip school gídung. So sin tu. Sangkel so Oyan so pacha, Sangkel bai mé trip school. Odokké. Aye baru nombai rickshaw aipé mangka. Ayo bilang. Odokké télé sir, baideo bulu sin ready aru. Odokké sim sé yumé so, ukum ara sok scene dung, shooting panamé. Odokké sé bai bí gakir mé, oko gakir bai? Gakir mé. Tanvi tebo panamé. Mane Tanvi tebo, odokké ukum dé hoise, sé baiké, Joya baiké, baideo ukum, bole, baiké ukum. Ayam to bai. Okay, bai bí kosto korise aru pura olop. So, thank you aru bai buluko portion ei kosto galo. Pal room ara bo shooting hobo. Ready. Ready. Arangala Tanvi bulu shooting na dungai. Boxer. Ela tato yayo anade. Odokké boxer muni so kal muni. Dorkok obo thei. Kapurung baru shooting nam sei. Kapoda. Kapoda. Apin kano? Apin koyong doka baru. Ei. Kano shooting aru masuk ka. Kapoda. মাছ নাই নেকি? নাই। এইটো মাছ। তিয়ঁহ। Odokké shooting solitil dung. Sé ngolukké actor Raj. Odokké prothom nom happy birthday borong. Bíkké birthday silo. Apíngé happy birthday émna bong wish la. Odokké dé mane ei shooting soli ase. Shooting solil dung baru. Night shooting. Silo keidin koi dubong? Silo ngolukké 10 days hoise aru. 10 days hoise. 10 din man. মানে 25 দিনত complete কৰাৰ এটা target লৈছোঁ আৰু এই। 25 দিন complete pam nama baru 25 days-ত, কিন্তু কি হয়, গান kéré ngolu out lo shooting pam nama. অ, গান kéré আকৌ টাইমটো লাগিব। অ, গান kéré বোলো আকৌ টাইম দিব আহিব। So, এক মাহko বেছি লাগি দিব পাৰে। গতিকে, iyopé idung, tani sé nolukké bé handsome da pura. Cinema dé ba aipé kapé. চাইছ আৰু মজা চাইছ আৰু actor চাইছ émna lula lagbo. Ngoluk আচলতে মিচিং নহয় আৰু South lok actor ngom pidung pura, চাইজটো ধুনীয়া চাইজ। Ayo maintain na dung. Odokké nolu émpé kapayé cinema do. ধামাকা চিনেমা এটা আহি আছে émna ngolu mas lula lagbo. Ei. Thank you dei. Ngolu baru try la dung. Édíko aipé réngamém léngkan nai ji émna. Ngolukké baru appíngé aipé kosto dung, director, cameraman. Mane appíngé try la dubo na, jate ngolu ainé video ko, ainé movie ko réngamém kapa ngolu. Best of the best try কৰি আছো আৰু, ei. Thank you. Odokké ইফালে actress, hi. Night shoot mane, asolote Mirem Rao gídung kubo na. Mirem é na, opan no gíkanga amune. Supak Mirem Rao galangkula, এইটো dress পিন্ধিছেগৈ আৰু, মজা। বঢ়িয়া লাগিছে। Actress dé odokké dress সলাইগৈ kula opak আকৌ বেলেগ এটা ড্ৰেছত। হৈ গ'ল ন এতিয়াৰটো? কি বজাৰ যোৱা দৃশ্য ন? অ, বাহিৰৰ পৰা আহিছো আৰু। অ, বাহিৰৰ পৰা আহিছে। ঠিক আছে। आंखें बड़ी बड़ी। बड़ी बड़ी, बड़ी बड़ी। Sabi kapai gai. Ayo bipota. Belum kangkan nomor. Go. Photo তুলিবলৈ বাৰু ভালো লাগিছে ড্ৰেছটোত। Night dress ko. Juma night dress. Odokké silo shooting adai gela supak sé ngolu dung. Oko dolung émdang né? Bahirsile. O, Jonai Bahirsile dolung ara so. Sé rasa sé bai bulu érang ai. Oko jadé né? Reganar. Amin okko émtokason? Subhas Regon. Nolu appíng ei poriyal ngo bona. Sé bona Tanvi mé kalídak émna, Tanvi bulu boxer bulu appíng kalídak émna gogam takku bulu ukum sopé. So thank you appíng kolopé, odokké kai bulu. Rangi sokai. O, abu na ode na. O, aiyé. Jokar dak. Sé, era sokké Riang ao dé. O, opémé. O, opémé na. Amin okko émtakas? Ha? Robin. O, nokkém ka? O, kaikém okko émta? Moniram Regon. Moniram Regon. Nokkém? Arjun Regon. Odokké sé Regon érang bo, so Tanvi bulum so kanam lagang bo derung ko tani gíkumsudung, boxer bulum so, aipé ngolu sin mépodu bona. Appíngé léko hi émko bona. Thank you. Sob kalíktoku mama. Sob kalang atta dé, atta ekbar ko kalíklangko pé. Ayo, Bapak. Ayang ngolum sémpé Tanvi boxer bulum appíngé ayang kalo ngolu érang kalo sopé sin thank you appíng kolopé. Sile bahir sile dolung ai. Ngolu aipé ase ngo gíkuma agi pisi hopé. Eibar first so gídu bona. Area so gídu. Jadi muka kolopé gítílai duye bona ai. 3 mile. 3 mile.